Сӧп-септі сығарар наа оңдайларға Хакасияда пастағы январьдаң кірген. Че ол тоғыстың салтарын иң пастап Асхыс аймаандағылар паалап сыхханнар. Региондағы операторның пӧгіні хоостыра мында 100-ке чағын контейнер турғызылар. Пӱӱнгі кӱнге аймахсар 18 бункер кірген. Оларның алтызы Асхыс станцияда, 10-ы Асхыста, ікізі Пӱктӱк аалда турғызылған. Сах андағ орындағы ӱлгӱлернең паза чуртағҷыларнаң аймах сурығлар сығыс килгеннер. Оларның пірсі тӧлеглерге теелче. Пістің семьябыс тӧрт кізі. Пір кізіге 122 салковай, прай пол парыбысса, 500 салковай читіре, и ол піске аарлығ полар. Аннаңар ол сурығ пока пістің асых, ол правительствода ол сурығлар анда хайди дее пӱдіктепчелер, чтобы пу тариф кӧмес алыс парған. Ікінҷі чӱрек ағырчатхан сурығ бункерлер ибіре чыылчатхан сӧп-сап полча. Асхыс аал чӧбіндегі бюджетте аны чығар кізілерні тоғысха аларға ахча кӧрілбеен. Орындағы ӱлгӱлер тың сахтаан реформа уламох кӧп сидіктені сығар килгенін таныхтапчалар асхыстағылар. Полған на кізідең чыылған ахча Москвазар парып одырар, кір-поғысха орындағы чон пастырар. Бункер тол парза, кізілер прай пу бункерлернің ибіре турғысчалар пу мусорларны. Ол мусорны кем алар, кем теерер? Ол, получается, пу пістің сельсоветсер нагрузка прай парыбысса. Аннаңар піс сағынчабыс, хайди поларға ол, пістің хайди ол сельсоветте ікі ле рабочий тоғынча. Асхыс аал чӧбіне сағамғы туста пис аал кірче. Анда 11 муң азыра кізі чуртапча. Пӱӱнгі кӱнге теере олар пу сурығны пос оңдайынҷа пӧкчеңнер. Аал чӧбі неделя сай техника пиріп, орамалардаң сӧп-сапты тесте сығарҷаң. Хайзы чурт ээлері чыыл парған поғысхты Асхыстаң хости полигонзар апарып постары тастапчаңнар. Хорадығлар кӧп полбааннар. Амды тізең хазна ӱлгӱлері сӧп-сапты пір орында чығарға кӱстепче. Хакасиядағы оператор контейнерлердегі поғысхты айда пір ле хати тӧгерге пӧгінчетсе, ааллар кірге уламох пат парарына чочыныс пар. Аннаңар Асхыстағы аал чӧбінің устағ-пастаа республика правительствозынзар прай пу читпестерні санға алып, реформаға тӱзедіглер кирібізерге айланча.